Iti panagbisita ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Ijay Ifugao, impanamnaman natin managdagos apan nakatarimaan ti dua at tramline nga aramatan dagiti manalon para iti transportasyon tinateng. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Impanamnaman ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ti panakatarimaan ti San Fernando Lubuong Agricultural Tramline Project ang mangisilpo iti ili ti Banawe ken Hungduan. Kastamot ti viewpoint ki iyang agricultural tramline. Karaman daytoy iti 30 million pesos a pondo para iti rehabilitasyon inton umay atawan. Kung maputol to, bagsak sa pangalawa, safe pa rin lahat. Ito medyo delikado to. Ti rehabilitasyon ti tramline ket mangpalaka iti panakaybiyahe dagiti produkto ti agrikultura. Mangkasay iti gastos iti transportasyon ken mangpalawa iti panagserrek dagiti mannalon kadagiti merkado. Makatulong pa daytoy amang papigsa iti produksyon dagiti mannalon iti Banawe ken mangitandudo iti seguridad ti taraon kadagiti nasulinek a komunidad. Banawe, Batad at yung mga ibang lugar, the terrain dictates that tramline is the best means of transport of agricultural goods. Bagong design natin ngayon, kaya na pati tao. So yung basket na yun, ang designed weight namin 1 tonelada. So pati motorsiklo pwede mo isakay, semento, bakal, hollow block, construction material. Nagyaman met dagiti umili iti panggep ti sekretary. Malaking tulong to sa amin. Produkto namin dyan, maipipenta kung wala tong tramline, masasayang yung produkto namin dyan. Pagkapuntuhan niya, maganda. Yung mas matibay. Impaganatgat ti sekretary ti importansya ti modernisasyon, babaen kadagiti makinaya ken kagawaan apang agrikultura para iti seguridad ti taraon. Nakapokus ti ahensya iti panakisubli ti pintas ken produktibidad ti rice terraces ken panakapapintas dagiti nasao at tramline. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.